Na hék ni droen cupo neumeungandong? Neupeugah hék, tapi hana. Na sakét badan, neupeugah sakét, tapi hana. Gadôh rasa sakét até taingat keu aneuk di dalam. Tapi nyang abéh sakét watée idhôt lé aneuk, oh watée jih ka rayeuk idhôt teuh, nyan leubeh sakét daripada melahirkan. Nyang keujeuet beungéh that Allah keu ureuëng dhôt ma, keu ureuëng dhôt yah. Ureuëng nyang durhaka ngon ma ngon yah, maka ureuëng nyan geupeuhareuem tamong syeuruga Allah. Tanyoe keujadian dalam gampông. Ladôm mak teungoh geupeugah haba ngon aneuk, ibeudôh aneuk imeuraya-raya su, nyan mak nyan geupeubuet su. Geupeuingat geutanyoe, "Wahai manusia, ketahui olehmu, di saat ayah bundamu sudah berkata pelan, hana lé rayeuk su mak, watée raya su tanyoe ka ubeuet su gobnyan." Pakon geupeubuet su? Ya geuh, meunyoe geumeurayeuk su gobnyan akan tadhôt geuh. Di saat itulah kamu telah divonis menjadi anak yang durhaka. Ureuëng durhaka, ureuëng lawan Allah. Lam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin." Berbicara dengan mak ngon yah, berbicara dengan hati, jangan engkau sakiti dia. Hana meucéh ngon abah engku, ngon mata, ngon kehidupan, ngon barang-barang kapeue. Tanyoe na ma na yah, tajak haji tanyoe ka padum goe, tajak umrah padum goe, seumayang uroe malam, meuseudeukah sabe na, tapi ngon ma tapaké tiep uroe. Nyan bék talumpoe tamong syeuruga, tapi nuraka wailun geukeubah lé Allah uroe kiamat. Peue sabab? Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Banyak manusia, banyak orang beriman tinggal dalam neraka wailun. Salahnya apa? Dia tidak mau menjalankan perintah Allah. Allah ka lheueh geupeuteuntée, meunyoe gata hamba Lôn, patéh Lôn. Meunyoe kah ka patéh Lôn, kupeurintah kah, bék ka deuet-deuet ma, bék ka deuet-deuet yah. Cit timang-timang lom. Meureuncana teuneuk paké ngon ureuëng chik timang-timang keulai. Meunan cit. Ureuëng chik dumpeue bèrèh keu aneuk geuh. Nyang hana geupeubèrèh iman ngon Islam. Hana geubri ileumé agama. Yah ngon ma, asoe nuraka wailun uroe kiamat. Ma na seumayang, yah na seumayang. Tapi lé ma ngon yah geubiarkan aneuk dalam keuzaliman. Aneuk ipeubuet putra nyang galak. Hana urusan laju. Meunan laju i aneuk nyan. Hana tom geujaga, han tom geupaksa. Alasan beu-o geumeudawa. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bagaimana kita bertanggung jawab dengan perintah Allah? Meunyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Quran. Nyan ayat ka lheueh tabaca, ék tapatéh peue han, ramé ureuëng han geupatéh, pakon han ék tapatéh Quran. Padahal mudah geutanyoe lakukan, tapi han ék tapatéh. Nan tukon pakon? Karena wala yaziduz zalimina illa khasara. Kenapa orang tak mau menerima Al-Quran? Karena dia telah berbuat zalim sepanjang kehidupan dalam dunia. Maka bertaubatlah. Allah neupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, hai, demi Allah, nyang peulahé kah u donya Lôn. Keujadian watée ban lahé tanyoe dalam dunia, la ta'lamuna syai'a, kita tak tahu apa-apa. Aneuk miet mirah nyang ban lahé, tanyoe mandum sama watée lahé. Kiban hi tanyoe watée lahé, la ta'lamuna syai'a. Sapeue teungku tan tateupeue? Rudok tan tathée, geulanteue tan tadeungoe, ujeuen ngon khueng tanyoe hana muphom. Nyan timayak teuh ban lahé. Kan sekedar nyan, la ta'lamuna syai'a, apapun engkau tak paham. Nan teudub bangai geutanyoe ban lahé teuh. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyan watée ban lahé teutiek meunan. La ta'lamuna syai'a, siôn beuneung hana bak badan. Tetapi Allah Taala sayang kepada geutanyoe. Geupeumodal geutanyoe lé Allah. Modal phon geubi udeb. Geubi jaroe, geubi gaki. Bagi-bagi nyang geubri. Na siah hana geujok. Itu adalah semuanya Allah Taala lebih tahu mana yang terbaik kepada hambanya. Geubi nyawöng, nyawöng nyan pinjaman. Tuboh geupeugöt lé Allah, nyawöng ata geupeugöt lé Allah. Dudoe barô geupeutamong nyawöng dalam badan. Ata Allah geupeupinjam, tinggai preh geucok pulang, titipan. Kita tamu di sini. Pakon geutanyoe reman lagée ureuëng po rumoh? Taduek lam bumoe Allah, tapajoh ata Allah, talawan Allah. Beutôi-beutôi kureueng aja geutanyoe. Nyang ka jeuet geukheun lam Quran beuh. Bal hum kal an'am, bal hum adallu. Ulaika kal an'am, bal hum adal. Manusia nyang na até, na punyueng, na nyoe na jéh, hana udeb sapeue atoran lôn, lagée leumo kah geupeugah lé Allah. Bahkan leubeh parah kah ngon leumo. Soe kheun nyan? Allah. Afala ta'qilun? Zaluman jahula. Nyan peue gambaran geujok lé Allah kepada orang yang tak mau tahu dengan urusan agama. Tanyoe udeb lam donya nyoe gadoh peusapat-peusapat donya. Sehebat apapun kita mengumpulkan dunia, dunia akan tinggal pada dunia. Dunia ini tak abadi. Kaya beurangkaban kaya, hana treb tanyoe kaya nyoe takubah inoe. Hana teungku ureuëng bisa mempertahankan kematian. Sebanyak apapun harta yang kau dapat, setinggi apapun pangkat yang telah engkau terima, kemuliaan, kemegahan yang kau dapat, malaikat, malik mawöt, hana yö keu geutanyoe. Sabab tugaih malik mawöt, geujak jok maté sagai. Hana keureuja laén nyan. Geujak geupeugah, ka seb, kah ka abéh watée. Meunyo awak kontraktor, trok tim PHU, iceue keureutah, meunyo hana lheueh buet, péng-péng hana pat jok. Tanyoe kontrak ngon Allah. Geupeukontrak tanyoe lé Allah Taala deungon peuet boh urusan. Urusan udeb, urusan maté, urusan jodoh, urusan raseuki. Nyan kontrak tanyoe ngon Allah. Beurtahap geujok lé Allah Taala. Meumasa. Watée ka tuha teuh, mata teuh leumoh, punyueng tanyoe leumoh. Haba han lé glah, kareuna igoe ka teulheueh. Pakon? Allah geuneuk peujiôh geutanyoe deungon donya. Tajak keunoe hana tamé donya, watée tawoe, Allah Taala han geubri watée keu geutanyoe tapuwoe donya. Nyang geubi puwoe dari donya dalam kuburan, hanya iman dan Islam mesti meulekat bak tuboh tanyoe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bék maté keuh keucuali dalam Islam. Yang menjadi pertanyaan, até maté tanyoe, ék maté dalam iman geutanyoe, ék maté dalam Islam, nyoe teungku misteri. Mandum tanyoe hawa beumaté dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Ittaqullah. Beuyö keu Allah. Kiban cara ngat yö keu Allah Taala? Tafaqahu fi dinillah, kata Rasulullah. Teruslah menerus memahami ilmu agama. Pahamilah agama Allah, kamu akan hadir. Insya Allah, Allah akan menghadirkan rasa takut kepadamu di dalam hatimu. Hana bahaya teungku maté. Maté teusuet nyawöng taéh lam kubu hana bahaya. Maté gohlom teuntée tamong nuraka. Ngon maté gohlom teuntée tanyoe ceulaka. Tapi meunyoe maté até, gadôh nyawöng, maté tuboh, gohlom teuntée trok lam nuraka. Tapi meunyoe maté até, han teuingat keu maté, hana teuingat keu Allah, maka maté até leubeh berbahaya daripada maté nyawöng. Leubeh baik lumpuh badan daripada maté pikeran, han teuingat lé geutanyoe deungon atoran Allah. Ho taneuk jak syedara meutuah. Beurangkaho taplueng, teutap ujong-ujong jih tanyoe taéh dalam alam barzakh. Sehebat apapun engkau berlari, sebanyak apapun engkau mengumpulkan intisari dunia, tetap ujungnya engkau akan didapati oleh kematian. Perlombaan yang paling menyakitkan adalah berlomba mengejar dunia, karena juara pertamanya adalah kematian. إن الله.